sason wngnani nase nangnai, nase nangnai, nase nangnai. Joto warrior rokno koyo, aswkno khainai hinwi. Chini hano tangwi rwnai. Chwng tangwi tola tongnai, tola tongnai, tola tongnai. Chini hauno chwng thwngjakha, chini hauno chwng bujakha, chini hauno satokjakha, chini thairok sekjak baikha. Tei bwswk thwngjak sinai, tei bwswk bujak sinai, tei bwswk satokjaknai, tei bwswk soiwi tongnai. Wansugwi dinai, chini dopha boro tongnai, kisisa rangni bagwi dophano de nwngba phalnai. CAA bill no tubuwi, dophano nwng kochok riwi, saichung sak kaisa no bwswk ba hamwi manai. Mo chini ha, chini sason. Mo chini ha, chini sason. Mo chini ha, chini sason. Wngnani nase nangnai, nase nangnai, nase nangnai. Tai bwswk thwijak sinai, tai bwswk bujak sinai, tai bwswk satokjaknai, tai bwswk soiwi tongnai, soiwi tongnai, soiwi tongnai. Kwchak kuphur ta hinlai di, dophano hai khe ta swbai di, jolima musuma khibiwi, dophano hai khe ta swbai di. Chini dopha bahai tongmani, tabuk chwng boro sokpaikha, tabuk chwng boro sokpaikha. Kubun dopha bai thwngjakmang, thwngjakmang. Tabuk khe dopha se komorna naikha, tabuk khe dopha se komorna naikha. Train bai phailaikha, phailaimani puilani tang bwtang tamo tamo tongnai tinini. Oro to salnwi, salnwini puilani tang bwtang tamo tamo tongnai. Tini to chwng to 2 tarikh simi train kai phailaikha. Train kawi chwng saltham sopor khai tini sokpailaikha. Chwng kostoni bisingtwi phano khatung khaja hai se. Hello. Tamni bagwi himale kaisano chini lokso tongo. Aim kaisa tongo, chini Greater Tipraland ma nangnai, separate state ma nangnai. Tini chwng chini central government no mono chwng Jantar Mantar o achugwi je awaz rwnai jeta Tipra hani Tiprasa tabuk thansa khaiwi Greater Tipraland chwng sanwi tongo, Greater Tipraland chwngno marinai, hamara pure mange karna hoga hoga. Otherwise हम लोग यहाँ पे सिर्फ एक बार नहीं है, दो बार नहीं है, हजार बार आएगा और ग्रेटर त्रिपुरा का डिमांड लेकर हम आएगा, क्योंकि हम लोग का लास्ट फाइट जो बुबागरा का नेतृत्व में आज जो हम फाइट करने जा रहे हैं, वो तिपरासा के लिए लास्ट फाइट होगा। Tabuk jora borok nukjaya, kwbangma borok nukjaya. Tamni bagwi lerwi tongkha, kuno haphangni o Delhi haphangni kunu kebengmung rok tong, hani bagwi phaimaya wng. Na, amtwi kunu kebengmung kwrwi, tobe khe chwng tini phaimani kisa journey khai phaimani chini public, chini joto warriors rok kisa gari rok kisa problem wnglaikha, oro kisa election bo choliwi paidrop. Kisa amtwi jaga o transport system rok kisa chwng kaham khe arrange khaijak, khai manliya. Tamni bagwi chini warriors rok tabuk phai tongo aste aste, gari bai phai tongo. Kisisa amtwino kisa lacking chwng mankha, jeta gari rokno kaham khe passing rok riya, entry rok kaham khe manya, om hai rok chwng kwbangma problem kisa face khaikha. Haiphano chini warriors om khe tongthokjagwi tongo, jeswk phano wngthung, Jontor Montor ni o chini dhorna no chwng success khainani khainai, khoroksa phano bwkha bayakwi, hor thujakya, chajakya phano jotono phailai tongo hai se. महाराज, आज पहली साल, माने कौन आएगा यहाँ? पिछले साल तो शिवसेना का नहीं, देखो, मैंने बहुत क्लियरली बताया है कि 2 महीने के बाद इलेक्शन है, मैं किसी को नहीं निमंत्रण दे रहा हूँ, क्योंकि अगर किसी को भी मैंने यहाँ में बुलाया तो कल फिर से न्यूज़पेपर और अगरतला में स्पेकुलेशन शुरू हो जाएगा कि हम किसी के संग अलायंस कर रहे हैं। मैंने पहले से क्लियरली बोल दिया है कि हम किसी के संग अलायंस नहीं करेंगे, इसके लिए किसी को बुलाएंगे भी नहीं, ना कांग्रेस से, ना कोई पार्टी से, ना आम आदमी पार्टी से, ना तृणमूल से, ना बीजेपी से, ना सीपीएम से, ना कोई भी पार्टी से, क्योंकि हम आज यहाँ में अपना तिपरासा का बात रखना चाहते हैं। दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आज से एक साल पहले जब हमने धरना किया था दिल्ली में, तो सब लोग ने कहा था कि अरे, ये तो सिर्फ देखने वाला बात है, एक साल के बाद इलेक्शन के पहले इनका अलायंस हो जाएगा और ये खत्म हो जाएगा ग्रेटर तिपरालैंड का डिमांड। लेकिन इलेक्शन सिर्फ 2 महीना दूर है और हम लोग फिर से दिल्ली में आए हैं और हमने, जो हम लोग को डाउट कर रहे थे कि हम लोग इलेक्शन के पहले अंडरस्टैंडिंग करके कॉम्प्रोमाइज कर देंगे, आज फिर से दिल्ली में हम लोग आए हैं और हम लोग ने सबको दिखा दिया है कि हमने अपने डिमांड से 1 इंच भी पीछे हम लोग नहीं गए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज है और ये मैसेज सिर्फ सबको, सिर्फ पूरे इंडिया को है कि हम लोग किसी के संग अलायंस नहीं करेंगे, किसी का हेल्प नहीं मांगेंगे। हमको अपना ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए। अगर कोई देता है तो राइटिंग में दे, वरना आने वाले असेंबली इलेक्शन में हम लोग अपना पॉइंट रखेंगे और तिपरासा लोग जिसने हमारे ऊपर विश्वास किया है, वो उनका सपोर्ट और उनका प्यार से हम लोग 2023 इलेक्शन में जीतेंगे। वो मेमोरेंडम कब दिएगा? मेमोरेंडम ये लोग आएंगे, इनके home ministry officials, हम उनको दे देंगे। हमने ना अपॉइंटमेंट मांगा है अमित शाह से और होम मिनिस्ट्री से, हमने अपॉइंटमेंट नहीं मांगा। वो उनके ऑफिशियल्स आएंगे और हमारा मेमोरेंडम ले जाएंगे। अगर उनको हमसे बात करना है तो हमें सीरियसली बुलाइए और राइटिंग में बताइए कि हमारे तिपरासा लोगों को आप क्या देना चाहते हैं। पॉलिटिकली, पॉलिटिशियन से बैठकर बात करने से कुछ नहीं होगा। Government of India को ऑफिशियली हमारे साथ बात करना पड़ेगा।